Yesus nasordiho kadagutong sordiho di Yesus. Sanok sabon kumadatid insanan insan pod bumarayaw to kakumakin norohingan tu kaswabon na bayan nga kano to kakagudot kapag yampay iswang got kaisisan dot kaswabon sumamayang iti kanong sumuko to kapod maya na sambayang kinorohingan ni asundu iswang kerajaan sorga kaun sikaw dot insan po datalaw da bayno kano yahay dapat tilambus da kaisisan dat sumambayang kaswabon iti may na da kabay ginaw dahay may asimbayan ni hemonarimo miyampay da ginaw di payngukab o siriba santabit ayong bulayan dahay da kaswabon na bayno tinasambayang dahay so ngaran Tuhan Yesus. Amen. Sanok sabon kumandatid da insanan tumbayaan ako dot otood toko tu napasik to kakago kaswabon na bayno monta kidit haro humay tamu na bayno ka sanong-sanongon ako magindalan sanong-sanongon ako yun badagang-dagang dot tadaw da bayno nga iso it katangkaboh dati umbal po didit tadaw kanihab nga aruhay na did hapod no ribuhot kes kagud hiti watas dati sabah sendiri nga pirok no mo tiyon 1.2 K no sabah di kanihab ikalansanan dot ay da tumuboy ko piyo nga aiso no mo ti kanto ko mo yon dot tumuboy ti soro ko intangan to ko no pohit pagindalanon dot karamayan kaboboyhon dot ang ulun dot tumuguang iti kantakan dot timbubay no yedit katilambus min sawat iri pengalaman dot araat tanaway ando hiti sampagunan na wati bohi iti malaya pira-pira hakoyo non lobi pundad iti komuyon ipangakanan iharohit pasar-pasar pasar pagi teko pasar malam ipangakanan ibadagang-dagang right na po ko is OP kahom haro no kapiyahit langsung kat aiso no hi kamundat panumpon na kabang yadi yadi no kapaharo no kapiyahit yadi akita na dati yadit kurang-kurang natit penguat kuasaan ada dati borosa diti hinopyad kinenen iti sabah nga kurang-kurang nati kamundat penguat kuasaan right ko is OP nga ilo na lo kamuyon dat kita jaga kita kita jaga kita ano bolo nga kada to kono humarapot wo kono may pantamong dati iati naman tamong dati kita jaga kita kapuyma iati naman tamong dati poras sa pagyako basan to kadi nga kita dari mana kita kano pa nga hinggotadon no kaya kita dari mana di bahasa diplomasi kakagyari di mo nga kamuyan na po di kita di nga iya kau dari mana nga igadit orang kita karangan mo kasar nga kita dari mana kano po nga idit alulumi sa karangahan irin di kakuan kita jaga kita kana belum iya ti ilo sendiri iya mantamong dia iho mantamong dapat sampon dat mas nga kurang mila na borosan na boleh dikatakan ang 80% patulun na tumanud lah
ongoi na sambayang di kaniham. Monondig monondig piagya nga, ay susuay gatit mamakai masat ay monondig bo. Pay pain sampun pa di lagi. Moniap ko pinuhabo nga sumon sang imasa itik it yadi makahila masat sairad monondig moniap pinuhabo nga sumon sang okay. Iri nakanta kakuan ni din Pangaulun nga ndam oyo no pagyad hata Kanada orohian dat mamaguna mo. Atumbayaan ako uwakon na pod kay mayaan dat ikakuaan da mamakadit sampon na kabangid di nga haragya pira-pira hot option. Kumoiso jaga jarak, okay? Kumoduo pakai mask. Jadi kaki kita nana pom salah satu na poy atanu dati nga yudit milo na kumoyan dat buli na ri ka. Iri na kanto kakuaan ni titiad dila. Nga iri ni kita jaga kita iati na menentu dat tanudan hati kamu. Mia galet iti katumbayaan to kumakinarian nga ilaw no kita jaga kita kadaw. Iya na hot ay menantu dat tumanod kalau panuhan na kinarahingan kamu. Okay. Iya ti background iti dendo nga kalimpusan na ti suab tadaw da suway na kanto hot ay background ka gutit iti pemurasan iti kayanan dat ay kasuabon da suab iti nga ikalansanan dat kanu wadah dat kapagyampay toko. Asadu na di bolatak. Idit ketidakpuasan hati na rin di bo. Kakuaan kun pati nga iho nga arohyan ako idagyan hare nori tandot grup nunuri di M3 karide. Arohyan takoy harada pagiruruban takod ituros sapi turos. Naretretan dadagyan hilad grup ketua kalas dat bulan nunu hingga koyonon kanga ayah miagalit dit sasabaron to kapodi ka gutid iyo tigi ay lanam taon dapan to kakantat tin ay kapagiruban asili YB damat. Baino na pa nga tuluh na pa panambarasan dati lumag kasagan. Nunuh gya kamoyan nilat lumag. Lumag na siyo hoy ka. Borosan kuno po dat mantad ko oretan nila berkat nga kuno po ilan po berkat nga sebagai iso lumag kumadati. Paingkah nagikadaw ti kamondo kasagan. Bayin na pati nga mengimbulay ta kapakagod iswang nga kejadian apat na podam turu. Tong kiadan kuna dalat nawayaan di Yakub keluarga di siyo nga sayra deminihay sambayang hilad saramban di kanihab nakarurumod piro-piro kamolutan da hilo nakarurumod agi di mo sitaro hilo nga minagano ako di kaputusan dat oputan podi kago tu miagalihar keperluan iswang dat ay panambarasan da karait di Yakub datin maguang di Firaun. Iswang na kejadian apat na podam turu. Ongay na di Yusuf ruba di Firaun pinapo sunod di Firaun dat inapay tapa ko tampinay ko paingka nag-iipi piaraon ngay nga iyalo na po nakarikot taman tada tanah Kanaan dondoh na po di nga paingundorang iyalo dahilad tanah Goshen. Ipagilitan da tampinay kuti tampinay di Yusuf nga
nigitan lagi kadau sihot 5 tulun da tinumanud da moy taguang di Firaun. Om mai na di Firaun uhota i tampinay-tampinay di Yusuf no kasyo. Nunu ho buru-buruan da kayo ka. Nunu pangingin tarusan da kayo. Simbar dialog kuma di Firaun, ia hai na patihom mamimiara na hai domba, ia hai om nagi itinungkusan dahai mantadet kokihan dahai ka. Om kagu kadiolo, ia hai na patihom na korikot dahiti, mion dahiti sebagai tulun dat sampagunan orang asing. Tu ai soot butur mentokot timungon di pipiaraon nga dahay, pakuaan po nga monolaus tomo dahil tanah Kanaan. O may na dahay anuay da kasagaan, dot tumimporon dahilad tanah Goshen. Simbar di Firaun kuma di Yusuf, inoh na patapa nu om tampinay-tampinay nu nga nakorikot kuma dia. Iti na patana Mesir nga paingukab mentok do kayo. May no patuduko kuma di tapa nu om kuma di tampinay-tampinay nu dat ilo na po nga miloh do mion di kayo non da it bobos do osonong da hiti kinanan iti om iadih na padim palagasan na ilo dat mion da hilat tanah Goshen. Om sakirah dat iya kailo kad ipagilitan dilo haray tulun-tulun da angagaras may na ilo anuo do osili kadao dot momogompi idit tayam-tayam ko kadi Firaun. Om uhat tadi Firaun kumadi Yakub. Firaun na dia tahun ka. Simbar di Yakub kumadi Firaun. Tahun-tahun na momogampi ako ipagindalanan ko om nagi tulun da sampagunan tahun ko na pati nga hatus na hom talun ho pada tahun. Aman pa nga antakan na padit rinumi ka ti Yakub dahilad hilom Mesir nga hatusom talun ho pada tahun ni siya. Kapasiyan ko na po om ayit aniba om arutum nga ina po iharaw ka. Buruk adanya. Ako inakarikot at tahun di kamulahingan ko hingga dat iyala na po di nga nagi kadaw nga kagumuan na po kapasiyan dila nga mimpanaw. Pagkiano na di Yakub dot lumag di Firaun. Katalib na po diri hom sa liwan nila mantad dahiri taguangan di Firaun. Nunug yadi kamu nila barakat. Lalu Yakub memohonkan berkat bagi Firaun. Katalib na padidim saliwan na disiyo mantad di taguangan di Firaun. Sera na pod oray tandat lalu Yakub memohonkan berkat nga mintalang mati iginawad miagal didit ay ngurid di minaki barakat tu di siya Firaun nilo ko binarakatan ni siya di Firaun. Pengkurmalo ay binarakatan tu siya Firaun ko minakyan na siya di Firaun na barakat. Ayat kahapod, lalu Yakub memohonkan berkat bagi Firaun. Sesudah itu keluarlah ia dari depan Firaun. Sekiranya pod minakianu barakati Yakub kumadi Firaun, asio minakianu berkat
Yakub mantad kinarahingan kuma di Firaun nga sinambayangan na di Yakub di Firaun nilet dilo. Yusuf pinapatudok kuma di tapak daun tong pinainga daw dat ay kinayanon di pinatahak kuma diolo ibobos so osonong dahiri kinayanon di hingga harati pinungaranan dat tanah Ramises miagali pina boros di Firaun. Om hirina di Yusuf minamogang pitapak daun tampinay daw om ay sana nila dat ay magyang pinay miampai takanon tumanud nagi kadaw dat ginumu di tanganak na diolo. Jadi ingkah nala kinondalihan di keturunan Yakub tay ketulun Israel mantadet tanah Kanaan om nakorikot dahlan Mesir. Piro-piro keturunan korikot di zaman Musa om irina di saliwan lagi mantadet kerajaan Mesir. Alay di ki. Bah haro iso ot ay ino pa ikorohian kung mangimbulay dat kaswabo na bay no nga iti kamoyan dat kasagaan. Sayra no po dot iati rumikot tokod id iso koyonon dit iati na pati nga orang asing sampagunan okon ka mamasok nga ino pa'y apatut dati dot ay omitanan muntok dilot kejadian apat na padam turu nga harati kamondat makiano kasagaan. May ito ka na pari ka ta ikampung gawakon ako niko sangkanuano tako di tanya dat iharad kusung konmon. Kani ka yun di. Sa kirad mo ito ko rikot ta ikampung gawakon ako niko sangkawaal walay nga harati ka mo yung kasagaan. Mo'y nasuko iti wayon miagal no pa di lolo nga minay suko di Firaun. Mo'y suko di Firaun makiano kasagaan hilo na haralo kamondat ay parundingan. Mo'y nakura to iyo di. Mo'y dat harati kamondat ay kaisisaan pibabasan kasagaan ikini na nidi. Iyo di na darid ito asanang mo. Okay. Nga puji Tuhan tu right na po kayo natagal naman borosa tu aratian ngay dati. Lan ngay dati dat iyo di na hit undang-undang di pinaharo. Okay. Ino pa yung masaala di tampinay nga akon ko isang pagunan. Akon kayo mantadasway. Kaubasan na po masaala dati kaboling kahangan dati iko yun dati nga nuno. Iatim iati umagyangar. Masaalad hiripili tanda-tanda akon ko tulun dasway. Boleh jadi di tampinay no. Hiti mo ti gyara pili tanda dilugwas sanangko ka nga ay hiti mo ti kaboliyaw ka. Akon ko tulun sa sampaguna ng masaala dati iatim iati. Iri namotit aya. Om aga ti kadawlad sa irangon susuyo iri ni momonsay datin ay nakapagi susungkod iswanggat pagyang pinayan. Iswangga gereja nga oray tanan dala kamunda hak ay iti adit karuli ginawa mo. Jadi ilan na masaala kamundat rumikot sebagai sampagunan idit ay agayo kapyo nga ino pa yung masalah agayo nga inagi masaala dalaman iati ihiri suang ipain suang ikinayon dahiri
iri ho masalah agayo. Iho nga kuno kayo lumana side right kayo di. Apakah itu kan nadalo ka mundo kasiribaw na ginawo, hihitih mo tiri kadtiso nga hihitih iri kaditiso, pengkuro ko ditid di. Piduoon no pola. Sakirad hopod di kaki kependudukan, oh piduoon na po sa pili mo kaki lang. Pintangaon na po tiyadi misurut menurut tapi oli tanir po. Mano po pintangaon la. Asala saya piari nga kau riketet hilag gereja ay mbulayan da sumuano o saro ikasari dati ay. Ya di na ri. Nga pengkurah piyam sorohan to kana dadamot to kana ti pamagunanit ti kadi pamalapis mo. Apanganakan no pano kapiya tulun nga oh ay boko kapiyo sangkurohot anu hundet illo apatay to kan patihom 4 kali 6 ngai na kawasan to kati ka. Ay 4 kali 6 ka 3 kali 6. Kamun po nga ini lobong pagandasan. Oray tando po 3 kali 6 apanganakan to kan dityo di mo. Karait to kan pod iti na po pamagunanam. Ako ni ka iya ti sangano kana mo tumogod damati di ginaon dityo di. Bah. Susah nga manalasay lo tapat kapiyo mo. Suway pon no kaguhit. Piro-piro no nahopod taon no mangusaha di tanah arikot kago tulun. Dahay mo titidilay dat angatay na daw itaki daw. Iyolo mo tinakapagulo kopiyat ti kakago. Iri nga masalahi Ay, gumo na masalah takot ti hoy. Amo no tunda isay Adventist ko katua gereja ko mositar ko anggota gereja awayaan nga no po dati. Gumumu na gidi masaalad embulay. Lumagam barakat kan gidam gumu na gidi masalad embulayan Okay, jadi potopikon to kanon dalat oretan ko di kaniham. Inawayan di kaniham. Iso no pohit noroitan dat isuanga pagi baras-barasan dahay. Orahiano ko nang mangimbula itu memang nggak awayaan dati dat sebagai tulun-tulun dat hiti sabah anggota gereja dat ay sabah. Pikir-kiran anggota gereja to kono podon nga piro lebih kurang 32.000 anggota gereja ina baptis ina ngoponso. Tumanud dapod urujukan dat setia usaha gereja na kayo. Piro no gereja do it otapot kapiyad inapohi kaanggotaan na ko nga 100% ay atatap. Piro 100% sa inapoy anggota gereja nga ay inapoy record daw nga puentapot. Haro ka 100%. Sekirad haro puji Tuhan. Nga ay kagumuan no paggereja dati nga siyod ay mulayan na kasawan ba no. Kagumuan no paggereja record anggota gereja dati nga kontok. No kuno tu kontok kako. Iyo ho boleh jadi dat keanggotaan kuno po nga sinulihan baru. Nga haro kaanggotaan ko dhilod gereja kaningaw double. Antakan di bertugas ako mo si Taro Hilod daerah Inanam. Ngayon kuno intay record keanggotaan in gereja Kitawbo.
Tuhareuy mi teh gia kuasa itu, mosi tarem we pamintang ge rekud keanggotaan ge. Om harapira-pira tulundet mantada daerah inanam di timpu na podendo nga nakaundali de hilad kampung sinulihan baru da poingian. Om kagumuan na po nga sebab det nakasawo. Sairat intangay ko nga, ay, hiti, hiti ngay, kumadi kaanggotaan diyo ko, intay ko ni ngaran-ngaran, atutunan niya mo. Isyo, ay, hiti ngay, imang ko gereja kita buho kaanggotaan. Intay dan sinulihan baru kaanggotaan nga, hiringay ingaran. Duo kaanggotaan. Iso na pohot, ay kokuaan di nokuro tu iyo di, nga haratit kaubasan dati teko it borosan dati oh hiti-hiti no di sielo ka ay so no di proses perpindahan doman nakasao hiti na boy sielo mo poswangon potuliso no podhiri buko kaanggotaan gereja mantad ko nakasawo teko nakundali dahiri irin di koko andet double di ngaran isay no koylo iyo koyo satu kalit ihumo kopyo nga o nga tolo ngaran kumbal kad na silisigu dahiri koyo nan cigu Edson na kumbal bertugas sa hilad kiulo iro piralinaid sumambayang nga hilo isay na koyo harang ngaran no diri intay gereja ka pa harang ngaran intay paturidong harang ngaran nakuro to yun may to mo da po pasuratan lahid de sila man na pulo mo ka kagumuan nga yun di jadi it oin duaan harti oin duaan miyampay dat ay patingaya man ako ikadaw ti kumbalo ko nasilid sa tiya usaha gerejat 4 taon umbalo ko no dat ay mangiwago hidit buko kaanggotaan 4 taon ako yung nakasiyap nakuro susah nakuro to susah mangiloh ko ng ngaran ngaran no pod ilaan no ay sa record hirid buko kaanggotaan nga harong ngaran no pokiano kod IC mo kiano IC nga susah ta kay mo kiano kakuan po nga muda si hitulunot di salaguna mati ICT ka jadi iso icabaran mo kiano takad IC nga susah posa dia kono borang kasuangan mando ko suangay tikid keluarga suangan da ko ti maklumat kaanggotaan patikidan dati magindoyad ay taon ko otarimo no kaguhit buko teko karatas susah uhatan no ayah no lihuan uhatan ay natagak ko matudihi karatasin nuayo ko kago ka nuhay no kago kahit kago sang taon ay na ano hirikod yun di mo kagumuan tiyo di iri na kakuan dat itinapor update kaanggotaan dati nga susah papaharo nag-ihiri nagid sa tiya usaham anggota gereja susah pa ko nakano record dolo nagidid uhatan hinggo kod bergereja di lain wah uhatan nunahi gereja miagal ko uhatan nunday gereja Tambulion uhatan hilo nga magibibi sa tiya usaha ikuo uhat na sa tiya usaha nga aya ako di na kailad diho nga wago ko po uhatay na laid iho nga nolihuan ko na dihoy ay sorry ko boleh jadi mo ipagilitan natin ay sorry ko kaanggotaan ng hinggo ko tumanod dapat di pengalaman di Mositar
Seremban di kanya nga it kairak ti siya iho nga kairak ako ikaw di pengalaman siya bo, haro anggota mantado Sabah kasyo. Uho ta na di mokiundalit keanggotaan da moy hiti. Uho ton lan ay suot ay so record ay so record keanggotaan ni ditulun tulun da Sabah. Hingga tadon daerah ilo gereja sambayangan di lain ilo. Uho ta ihir gereja ay so record keanggotaan. Umpeng kukuran di isai di perikatan di surat memohon perpindahan. Pengkur madiri. Aiso na po record nur keanggotaan ailan ng pengkuro baptisan kumuti kaago kasi tu sera na pod abaptis kaago nga impunan ganda record keanggotaan. Miagalidit ay osonong arati tiralan ko nga aiso na pakapiralan iya di naman ko kasi baptisan kaago. Sebab da ay sa record keanggotaan. Tu kagumuan kuya dati nga otorimo tokod hirit iso gereja pasurat ti keanggotaan dati seradat abaptis toko. Jadi main na kamado ko ila ayo ngaran da ko hiri gereja isay na ko ila aiso. Miagal doho gi. Intay setiap usaha 4 tahun. Intay ni record hirit hilom mission ay sangaran ko. Masih taro dantakan di ay sangaran irak-irakan pedi kombolutan baptison di kago. Baptison kono di kago yan ay sangaran ibu ko kaanggotaan ka. Nga suway mo tiri tong antakan no podit. O sanang ginawa no ay si masalah di. Umbal na dahara kabalingkahangan dari gereja. Gisambo ungkitan nga tulo na kaanggotaan kadapatan ay sa kaanggotaan mo. Iri nga asilihid pagyangitan ipagilitan dati sebagai anggota gereja. Jadi montok setiap usaha gereja nga idat sekira harapay rongo nga main na dati iti kemundet update keanggotaan. Lologo ton dati ano ilanom pirolinay do siap nga lologo ton tokod mengiwagu iti keanggotaan. Mungkin da bulan 2 na lagi. Bulan 2 record na pod manu update nga keluarga Dawkin. Bulan 3 keluarga Willis. Bulan 4 keluarga Saipo Jason Giansing. Iyo dinar ay Tagalog milon na pod siap no da sikap ang posonongi nga mantad ko kinasusaw idit mengiwago hiti keanggotaan lologo tonto ko kada dagi sambot insok ngahi kono dat mengiwago hiti keanggotaan nga insok no bo isay minambaptis isay uhotan no isay no ko ilod minambaptis nga no halu no laid na kapatay iyo lo nga piro na hatus tulun binaptis ano ko hondom dia nga tok apang kalo mo tilat setiap usaha gereja no subuh-subuhom kadi mangusak setiap usaha gereja dati nga kagumuan ito nga sigu-sigu asuhon mo isiya to sigu ka iti sigu nga sibuk iya haro hikaraja da suway agumuy tagwangon do lobi po di kagud setiap usaha gereja ay suot gaji ay so gaji kadang asaro kung naging mangko dat papasaliwan datu sino mamirin na ngay ito nga karatas-karatas pail dia ngay balanja barakat ngay man pod untuk pelayanan kan insan induo ay si masalah buat tahun-tahun kano pasati at timong no na receipt nga 1,000 higatang jadi
iso ikagu pason ku kumati usaha okon ko komondet tamaha tokoti nga sekiranya pod haruhi oporlu dot miagal ko ongo karatas-karatas, penulis-penulis, ipe tongo dawai kokot nga iso I komoyen dot apatut dohiri nga milon na pohom okon komonuhu kud ay okolit okon komonuhu kud okolit ti satya usaha nga ay osonong norih dot sontob na podit ikakamot ti satya usaha nga gereja nagya pasaliwan. Sekiranya pod orohian ko dot ay mamadarama untuk setiausaha. Iya pia setiausaha nga osanong doi no pohit patahakon nudi igunoon no nga pokoyoon pogereja om pasaliwanon lagi. Osan gumu muti kasanangan ni ditya di mantad ko I direct. Kumon kun pagati direct nga karatas maan padaramahon kuno po ka. Irin na po nga direct. Okon no po ka direct, jadi direct ket okon no po ka mo nilombus nga ino po ikaratas di sekira gatangan mutusin manu po patahakod sebagai derma untuk gereja. Derma untuk keperluan setiap usaha kangaran lah. Jadi kasuang garikod gereja pasaluran lagi kumat bendahari. Dia pia ditusin nga nakombaya na dihirid harta gereja. Ino po ipodasih tokotit iti sumbangan potilombus direct haron nanda masaalan no nga ungkiton imbulayan no nakagu doho idaramahom ka haron mo timimbulay ti didigi jadi osano natit harap ya kopuangan nati nga alumis na kawaya pod ay kahaharan na gereja harta benda perolehan na gereja. Iya di makadahari mo. Ako ni ko mongin susairi nga mo manuh to kadad ay sa ikaboling kahangan da tahuri. Pingka nagi kadaw ti miagal ko papatahak ko ay tanah untuk gereja. Piro-piro tahun sigog kay di hom sugato no kaguhi tanah. Jadi ilo ngay nagi ilagon ilo pia setiap usaha mo. Nga ilo no ilagon mada toko dit harohin dohit mananganu da tahuri tadaw hit. Jadi sorok-korok piarit ipe dawai kokot nga osonong no dot ino pay pasaliwanan dot untuk kot ay keperluan hindi nga mantad dot kausinan da gereja. Haron pay orahyan mo madaramam pasuangon pod hiri dang gereja pangaranan om padarama pasaluran gitu. Ongoy monginsok di setiap usaha gereja. Jadi irini komon ku lologo tandati setiap usaha ngai dot update keanggotaan mandati man pa isipir satu bo sangadaw sekiro miagal kamu itu kok pemutung angagayo no dihit kayu dahiri pemutungon pakaian pa isipir satu sangadaw songgua songyen tagado dua tadaw dua na guas umpaing ka gitu update keanggotaan mana pod asapan apa sa minggu isa keluarga update minggu kedua update to keluarga kedua lologo tandati ayah pukulan 6 noy aputan petani bala jadi no kuroh tu ay orahyan aku mengimbulai ti kemundet keanggotaan gereja dot kasuaban dabay no nga haro kagulo kamoyon dot kauludan o kauludan iso no pumasaalan i gereja dati sira no pod haro mo kiunda li kaanggotaan alaid na proses
linai de pemanganda didid itu manudet ay rekomen nga ono motulan. Gisombo expire, gisombo akatali bi ono motulan nga ay ori koti kondolihan makuro. Iri kod aiso susah. Suai bakaguhit mada de pondolihon harohit yodi. Isay dokoy mada. Harohit dokoy mada de pondolihon nangaran. O gumu. Hilo aku kaningawd pakaraja di lain. Noratian hudi ti kamu na kaanggotaan. Miloh na pohom kalau bi kanupad onom botulan dahiri kinoynon idi sama ada kumaraja kaundalih kawalay tay kasumikul nga memohon kanad pondolihan ang ngaran. Koroy tayo kunad mundalih ko ngaran lok kaningaw kang kuda. Ay, hiti. No kadi anggota kay. Hiti kana yan da buat ako ni ko asadu milay miuli-uli ka. Tapos ti bagay milay miuli-uli bo. Hiti kana yan do ka. Manu kada nga it anggota gereja o mada. Mada pondolihan ang ngaran mo. Nga haron lagi mada pondolihan tu o susahan di proses. Sekira mundali toko moy toko na suku idi satya usaha mundali ako kaanggotaan ka. I satya usaha pakirim mo dit iburasan ko dihan pa nga anggota gereja Bukit Permai. Jadi mundali ako dihilod gereja nuho retandati. Gereja aku ri ailan ko gereja Tambulian, piguli-guli lang. Mundali ako dila Tambulian, gereja Tambulian. Ongoy ako suku idi satya usaha gereja Tambulian, mundali ako diti. I satya usaha, kirimay siya surat satya usaha. Bukit Permai, permohonan perpindahan iko. Mo suara tayo no. Kamu suara tayo, pau mo na diri gereja, mundali siya iyati. Gisa mo ngayon do pomon, iringay sabab dat susah temo di proses mo. Iri kakuaan dat hao pudan iri sumuno. Nga moit ludom antok ano po. Santabi rekomendasi i naraitan right ka itit kaanggotaan tanu dan takano pa tu iri na dahil na wonsay nakitay ralanda bobos sa asananggat iso imatigya kauludan di. Miagang di Yakub rinumikot minundali di Masir mungkin kasagan. Jadi nakura nagidid isuanggat gereja dati sendiri nga toko di atano di tirdi. Moidat itinopot koyonon kain kokotan dati sebagai anggota gereja nga ay kontok na dakopyo bo. Kontok kopyo dahinggo. Piro-piro korohian dat serad asilih tokod anggota gereja. Gumu na mangumpili niti. Isa na po syarat dat iati na po nga anuan dat tugas sa isa gereja sebagai pegawai gereja. Syarat utama nuno. Keanggotaan nuno po nga hiri gereja di. Sekira opili kanad ay calon ketua gereja ulu dusun. Gulu na po din uhoton anggota gereja ulu dusun kay siyati ka. Ako na po ka anggota gereja pondalihan po ka anggotaan pilihan lagi. Anggota sekolah sabat tumanud dapat peraturan gereja, peraturan jemaat pilih pegawai gereja. Syarat utama keanggotaan padati nga hiri gereja ini. Iri nondoh dat iati na po nga layak isa o kalayakan da o pilih sebagai pegawai gereja.
Hundia hoy gumumo harana dila tak jawatan da kon dad suab ge. Aya, ako naku kaanggota ka. Irin day osilid iso indo alasan da kayo mada kon da tugas. Angay indo popondalid kaanggotaan tu madad o pili pegawai gereja. Nga iya di na dagyari mo. May napad aulod ta ka am paingkah kana pam tagudan na pa dati. Ako ri na stress dati daharat yun. Angoin sok. Sayra mo tid atano diri ki. Haron nanda masalah hubungan di tengah anggota. Dia bukan anggota sini kah? Ya diri. Jadi mila na pohom haron na pohit akon ka anggota gereja do kayo. May na do ko rekomina dat pondalihan ng ngaran. Pondalihan ng ngaran ako akon ko amilo gumuli kago. Suway ta daw gumuli ka kago diri kayo nandip igitan kago ngaran. Iya diri tong Pinay. Piyo itaw ito kalangaran lo. Karikot ka diri isak gereja labit anong tulan mo diri pakyon dalihan ni ngaran. Ay ka diri gumuli kago pakyon dalihan na kago ngaran. No kuramari tu iya di. Jadi isok no pohot pamudon nga moido iya no po nga kanu kod mangigit tugas pelayanan hari kini naniti. Miloh kod pilion sebagai pegawai gereja. Ay sobohiton anggota, ya anggota isiyo na kondali no ka. Nga isok no pohit. Nga ay mo ti osanong iti. Mimanggot haro nagiit. Aya. Ay, no pisok toru hay gi. Memang haro nag-iisaranan na di nga iho sendiri nga ako'y mangunsub lah. Haro nanday ailan na datid akon ka anggota nga nunda rekomen. Okay, pologoson na po siya tugas daw o usahawon to ka perpindahan di siya damot ka. Gisom ay taon nga ay siya kon nalid di. Ay kapinda iri. Asa nang nagidat kaundali pa siya pilihan nagila. Sebagai pegawai gereja. Nga kada tako insalawo milay siya bertugas isuang kebaktian. Nga sebagai pegawai gereja haro nagay priority kautamaan dat keanggotaan na po nga hiri. Okay. Gumuk na kabaling kahangan ta pamati hay. Jadi insan pakagod ay man ko imbulayay dat ay say ko pa masaala din akon kahiri kaanggotaan no nga irogon nga asampi ni matigya. Isay na koy lat insan ta daw haro ko baling kahangan na ko diri gereja. Pagulo na pad ungkiton imbulayan di tangulon nga kaanggotaan. Dia bukan anggota gereja ini kah? Ya di mari. Oke, suai kairi. Terutama di sempagunan miagal kahitid malaya. Miagalin na nimbulayan kuna tidilahit ta saro ko hay gid. Sakira na podat kaundali kaanggotaan dati idat barasan ko dihiti sa mananjong lah. Nga palis-palis ka di dan dusun. Palis-palis sa haramidu pogun. Ina po'y gereja dahiri kaanggotaan mo nga harohot kuasa diolo, harohot kapasiti diolo kadi do Malayu, harohot ay pasunduran diolo dot bertanggung jawab popoli menguhup dot popoli di tong tiaga. Ya dinari. Iri nohot wo kondi kelebihan dahiri kasanangan. Ay muda ko biya bisa betia di boh ka nga isay na ko ilo. Itin po kumon ka posiyan dati mata ko ino oratianum sangira. Ang sihat to ko dendo isay na ko ilo. Suab nga
Ingka kan ako pasyente ko, om montok na pun dadit kaundali na kaanggotaan nga haragya tanggung jawab pi gereja det momogompi, moy suhut dia, moy record dia det sebagai anggota dia lo. Puji Tuhan gitu. Oke, ya dia tamu mo geo milat di peja Mamanaw pa kalo. O gumu patamo da ay bulayan dalat right ko kaanggotaan gereja nga o duyadit pohitiyon to kanati doon do. Um, Iswanggot ay organisasi dati sebagai Seventh Adventist khususnya di Sabah pia nga haro nagyalot department nga ilo na milad papatilang busot kaintalangan right ko kaanggotaan. Haro na pa ituhot da ko pauhatan giya. Haro tuhot da ko right ko mo sitar pingkuret ti kaanggotaan ti pauhatan dati. Tu haro na nakotabilanggot tumaguang ilo tugas-tugas ngay. Oke, jadi Yakub makiano kasagan kuma di Firaun dahulu naging iyati apatut na daharat it sistem da kauludan datin iswang da gereja. Hali piad iti napangaran da kaanggotaan nga akon ka isa syarat dati semua nga suruga. Kada ta kana pumusorod kingaran na pod igereja ampay-ampay na kaswang suruga akon ka iya dikit. Oke, jadi puji Tuhan tu ninsa samada di ginaw dati hari kapurimanan dati dat ay mandati uluda iti kaanggotaan dati isuang na gereja tu irinit paparikot dat kauludan kasanangan dat ihatim ihati sebagai pananod dat kinorohingan. Oke mantadi di kanau misis atau isuang na sambayang kinarahingan isong kerajaan sorga kung sikaw dat kaswabo na baynaw insan pod nakaling pupusihay diti kaisisan na sambayangan da kaswabon hinggod minangimbulay hay right ko iti isa kaguhot ay oporlu dahil man uludo mo itinupot anggota gereja jamaat no nga akan napakauluda itaguangan tulun sa pitulun nga sontob na gidi kaboling kahangan nga milad ay kurian mantad letit kauludan dat ngaran-ngaran isuang nakaanggotaan. May na berkatait ay sana ni mangigit tugas sebagai manunurat sa tiya usaha. Gisambakano yelo dat manghup isuang palayanan maya ditit ay mangulud kago ti kaanggotaan khususnya ditid wata sa Sabah. Gisambo irinit asilit isa kaguhot berkat kauludan isuanget organisasi gereja. Nunu na pahit ay konto na away andilo nga may no onway dat panghupan gisambot asinondot orikot dahit tamodon dilo isuanget mangulod ditit ngaran-ngaran dat anggota ngay. Kada gisambot iti piangaran nga asilidat isaot kapag yung itandahay isa o pibabakan isa nagiralanda rogon da pupentalanggat pagyaduhan iti isuang da jamaat. Kung sikaw Tuhan tu ahakon nagitindalanon dahay da tadaw no isuanggat no pay buruan dahay bisa makaswabon da suwab nga kapag yamo kagoy isuang da kabaktian. Tinasamayang dahay isuang Tuhan Yesus. Amen. Oke, kung sikaw dat kinapagyampayan dati siyaw miagalidit na putut matilaho did ay page Dusun Ministry Facebook nga ay mangurak kinayon na dito no dibo. Jadi hinako po kapiruba takakago dot kaswabon da swab.